Bismillahirrahmanirrahim. Fa ing kulta moko lamun takon sira in aroda ya lamun ngarepake sapa wong bi amali kelan ngamale wong al khairu al khairi kang bagus ngarepake naf'aning manfaat minallahi ta'ala sayang Allah ta'ala wala yuridu lan ora ngarepake sapa wong minan nasi saking menungso saeaning suwi-wiji yaiku min midhatin bayane saking pengalembono au sumatin utawa popularitas ya dirungu dening wong akeh au manfaatin utawa manfaat apapun ayakuno ana ta ana apa zalika mengkono-mengkono mazkur riyaun riya. Kalau kamu bertanya apakah kalau seseorang melakukan amal baik dan dengan amal itu dia mengharapkan manfaat dari Allah. Yang dimaksudkan di sini manfaat dunia, manfaat duniawi dari Allah, bukan dari manusia. Manfaat duniawi dari Allah, bukan dari manusia. Ya. Dia tidak menginginkan tidak ingin dipuji oleh manusia, tidak ingin populer, tidak ingin mendapatkan manfaat apapun dari manusia, tapi dia mengharapkan manfaat dari Allah, manfaat duniawi dari Allah. Ya bangsane ngono iku mau lah apa jenenge iku mau wiridan waqiah ben sugih bareng niku kan. Dan waqiah ben sugih. Wiridan surat Yusuf ben dalam rangka ngediki wong barang ngono kan niku mengharapkan dari Allah bukan dari manusia. Nah, yang begitu itu riya apa bukan? Pertanyaannya. Tidak mengharapkan dari manusia loh, dari Allah. Ya, yang begitu-gitu itu riya apa enggak? Ya. Fa'lam moko ngerti sira anna zalika sedunia mengkono-kono mazkur yang seperti itu iku mahdur riyain uruse riya. Ngono iku ya riya jenenge. Ya. Yang begitu itu juga riya. Qala ngendika sapa ulama kita rahimahumullah al-i'tibaru utai pretung firyai ing dalam riya iku bil muradi kelawan kang den karepake. La billadzi ora nek kelawan pihak yuridu kang ngarepake sapa wong minhu saking ladzi gitu loh. Riya itu bukan soal kamu mengharapkan dari siapa, tapi soal kamu mengharapkan apa. Ya. Riya itu bukan soal apakah kamu mengharapkan dari Allah atau dari manusia, tapi soal apa yang kamu harapkan. Dari Allah itu kamu mengharapkan apa. Kalau mengharapkan dari manusia sudah jelas itu riya jelas. Lah mengharapkan dari Allah ini bukan soal dari Allahnya, apa yang kamu harapkan, ya. Bukan Allahnya, tapi apa yang kamu harapkan. Nah, fa in kana mengko lamun ana pemuraduka kekarepan ira min amal khairi saing amal bagus. Iku naf'an manfaat duniawian kang bangsa donya. Ya. Fa inna mengko sedune ngono iku sedune ngarepake manfaat donya iku riyaun riya.
sawaun arad tahu padha uga ngarepake sira ing manfaat dunya minallahi saing Allah au minan nasi utawa saking menungsa. Kalau yang kamu harapkan dari amal baik itu adalah manfaat duniawi, itu riya. Tidak peduli apakah kamu mengharapkan manfaat duniawi itu datang dari manusia atau dari Allah. Ya, itu riya. Ngono. Ya. Qala Allah Ta'ala ketika sapa Allah Ta'ala Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Man sapen wong kana kang ana sapa man iku ridu ngarepake sapa man harsal akhirati ing tanduran akhirat. Nazid mongko bakal nambah sapa ingsun Allah lahu kedue man fi harsi ing dalam tandurane man. Ya. Ing dalam pertaniane man ya. Wa man lan sapane wong kana kang ana sapa man iku ridu ngarepake sapa man harsad dunya ing tanduran donya nuktihi mongko bakal maringake sapa ingsun Allah ing man minha saking dunya wa malan ora ana iku lahu tetep kedue man fil akhirati ing dalam akhirat min nasibin utawi bagian. Barang siapa menghendaki pertanian akhirat maka aku Allah akan menambah pertaniannya, artinya menambah barokah dari pertanian akhiratnya itu. Nah, barang siapa menginginkan pertanian dunia, ya Allah akan memberinya, akan memberi panenan dunia, tapi di akhirat dia tidak akan mendapat apa-apa. Dia tidak mendapat apa-apa di akhirat, ya. Jadi nek kowe maca wiridan waqiah niatmu supaya diparingi sugih, ya menawa diparingi sugih tenan tapi ya sok ben aja nagih ganjaran ning akhirat ngono lho. Ojo mbok takon lho kula maca waqiah ping sekawan dosa niku pundi? Lho kene ning donya ngono jare. Ya, ngono. Ya dikasih manfaat dunia tapi ya jangan berharap bagian di akhirat. Ngono. Jadi riya ini kaitannya dengan apa yang bisa kita peroleh di akhirat nanti. Ya. Nah, maka di sini dijelaskan walaisal i'tibarulan ora ana utawi apa jenenge iktibar. Apa iktibar itu? Pengertiannya iktibar itu. Ya membangun pengertian niku iktibar, membangun pemahaman niku iktibar. Iktibar itu membangun pemahaman ya. Walaisal larono pal iktibar bilafdzatir riya'i kelawan lafat riya. Lah, walaisal larono apa iktibar iku bilafdzatir riya'i kelawan lafat riya. Wastiqaqiha salan mustaqi riya. Mustaqi riya itu kan mustaq dari masdar ru'yah. Mustaq, kowe ngaji sorop ngerti lah ya. Nek sing ora ngerti sorop yo ben ngono. Ngaji dhisik. Kan mustaqi lafat riya min makna ru'yati ora ngono maknane ya. Ya bener. Wastiqaqih lan mustaqi lafat riya min makna ru'yati saking maknane ru'yah. Tegese saking masdar ru'yah. Wis ngono ae sorop. Ya, iku nek sing delok streaming ora mudeng ben ngaji sorop kono. Ora karepmu. Jadi pemahaman yang dibangun di sini ini bukan dari lafat riya yang mustaq dari ru'yah.
yang mustaq dari masdar ru'yah, mudeng karepmu ora karepmu. Karena dari ru'yah itu ro'a, yara, ya, ru'yatan. Karena riya itu ro'a, yura'i, riya'an, asluhu ri'a'an. Bukan dari itunya, bukan dari soal sebutan riya itu bukan pemahaman, bangunan pengertian tentang makna riya itu bukan dari masdar, bukan dari makna masdarnya yaitu ru'yah, bukan dari itu. Pengertian tentang hakikat riya itu. Lah dari mana? Wa innama summiyat lan ayang pestine den arani apa hadil iradatul fasidatu ikilah kekarepan kang fasid, kang rusak, kang ora pas bihadzal ismi kelawan ikilah aran yaiku riya li anna krondune riya dari makna ru'yah iku aksaruma paling akeh perkara takok kang terjadi apa ma gitu loh. Ya. Apa namanya? Riya itu adalah keinginan yang tidak sempurna. Riya itu adalah keinginan yang rusak, yang bercacat. Riya. Cacatnya di mana? Karena kalau orang riya, dia tidak akan mendapatkan bagian di akhirat. Mungkin dia akan mendapatkan apa yang dia inginkan di dunia ini, tapi di akhirat dia tidak akan mendapatkan bagian. Itu inti dari cacatnya riya. Inti dari cacatnya riya itu adalah bahwa dengan riya orang tidak bisa mendapatkan manfaat akhirat. Nah, orang tidak mendapatkan manfaat akhirat itu sebagian besar karena dia di dalam melakukan amal baiknya ingin dilihat oleh sesama makhluk, ingin dilihat oleh sesama manusia, ingin dipuji oleh sesama. Nah, maka kemudian ini dinamai riya. Walaupun sebetulnya bukan hanya keinginan untuk dilihat oleh sesama saja yang menjadikan orang kehilangan pahala akhirat. Termasuk di antara yang menyebabkan orang kehilangan pahala akhirat adalah melakukan ibadah dengan mengharapkan manfaat duniawi dari Allah. Melakukan kebaikan dengan mengharapkan manfaat duniawi dari Allah itu juga tidak akan dapat pahala akhirat. Ya, maka sama-sama disebut riya. Tapi sebagian besar riya itu karena orang ingin dipuji, ingin dilihat oleh sesama makhluk. Maka dinamai riya. Ya, karena sebagian besar memang dari persoalan pengen dilihat orang itu. No. Ya taqau min qibalin nasi saking arahe wa takunu ya wa takunu lan ana apa riya utawa ngene wa takunu lan ana apa aksaruha ya luwih akeh riya iku mingki balin nasi saking arahe menungso waru yatihim lan peningale menungso. Fafham mongko maha mono sira. Ini sebagian besar memang ketika
Yang namanya riya itu bentuknya sebagian besar adalah keinginan untuk dilihat oleh sesama. Tapi bukan hanya itu. Termasuk riya adalah mengharapkan manfaat dari Allah, tapi manfaat duniawi. Mengharapkan dari Allah manfaat duniawi. Naam, fa in kulta mongko lamun takon sira idza kana qasdu nalikane ana apa sejo minat dunya saing dunya iku yuriduha ngarepake sapa wong ha ing donya minallahi saking menungso. Lah ya. Fa in qulta iki aja idakan idan oleh maca idan mongko nalika iku kana dengan demikian berarti ya setelah dijelaskan tentang hakikat dia itu dengan demikian idan dengan demikian kana ana apa al qasdu sejo minad dunya saing donya yuriduha kang ngarepake sapa wong ha ing donya minallahi saking Allah ngarepake at-ta'affufa ing kereksa anin nasi saking menungso wal uddata lan sangu ngarepake sangu ala ibadatillahi ing atase ibadah marang Allah yakunu ana apa dalika mungkono-mungkono kepengin ngreksa sangka menungso supaya tidak butuh kepada manusia dan supaya mendapatkan bekal ibadah iku riyaan riya. Loh kalau begitu berarti kalau ada orang sekarang dia melakukan ibadah wiridan, melakukan amal baik ibadah seperti wiridan misalnya atau sholat hajat misalnya. Ya. Tapi dia memohon dengan amal ini dia memohon manfaat dunia supaya diberi rezeki dunia, mohon supaya mendapatkan rezeki dunia. Kenapa dia mohon begitu? Supaya dia bisa melepaskan diri dari ketergantungan kepada sesama manusia, supaya ta'affuf ini menjaga diri supaya tidak bergantung kepada sesama manusia, ta'affuf anin nas, dan supaya dia mempunyai bekal untuk beribadah. Nah berarti yang begitu itu juga termasuk riya dong. Kalau begitu, piye jawabannya? Fa'alam mongko ngerti sira anna ta'affufa ing stune ta'affuf ya, menjaga diri iku laisa ora ana iku fi kasratil ora ana apa ta'affuf iku fi kasratil mali tetep ing dalam akeh bondo wal jahi lan pangkat wal hutami lan bondo donya ya wa inna ma huwa lan aing pestine utawi ta'affuf iku fil qanaati ing dalam qanaah itu merasa cukup dengan apa yang dijatahkan Allah kepadanya, itu qanaah. Wathiqatu lan mengandalkan percaya bi kifayatillahi taala kelawan nyukupine Allah taala. Ya. Yang namanya ta'affuf anin nas ya, menjaga diri supaya tidak bergantung kepada sesama itu bukan kok dengan harta yang banyak, dengan pangkat duniawi, enggak. Tapi ta'affuf itu dari rasa qanaah. Ada pada ta'affuf itu ada pada rasa qanaah kepada apa yang dijatahkan oleh Allah untuknya. Ada pada keyakinan bahwa Allah akan mencukupi kebutuhannya.
Letaknya ta'afuf itu di situ, bukan pada harta yang banyak atau pangkat duniawi, enggak. Jadi kalau nek kowe ana wong misale ndonga Allah Gusti nang salat hajat Allah Gusti nyuwun panjenengan paringi yatra gangsal miliar Gusti. Supados kula mboten butuh njaluk-njaluk kalih tiyang enggak nggodhoni jeneng. Kula saged ta'afuf wis ora iku jenenge gragas. Ta'afuf bukan itu. Ta'afuf itu ada pada qanaah. Allah mugi-mugi kula panjenengan dadosaken presiden Gusti. Supados kula mboten njaluk-njaluk tulung kalian tiyang embel ya. Itu jenenge ora ta'afuf. Jenenge ora ta'afuf. Ta'afuf bukan di situ letaknya. Letaknya ta'afuf itu pada rasa qanaah dan keyakinan bahwa Allah akan mencukupinya. Nah wa amal uddatu anapun utahe sangu ala ibadatillah taala ing atase ibadah marang Allah taala ya. Ini lain hal. Kalau dia nah sekarang soal sangu, kalau sangu gimana? Kalau bekal untuk ibadah gimana? Fa idza kana mongko nalikane ana mongko iku nalikane ana apa muradu kekarepane wong iku zalika mengkono-mengkono sangu ibadah fala yakunu mongko ora ana apa kelakuan mau apa nyuwun apa nglakoni ngamal apik untuk mengharapkan rezeki sebagai bekal ibadah. Iku layak kuno ora ono, iku riaan riya. Kalau keinginannya adalah mendapatkan bekal untuk ibadah ya, itu namanya bukan riya. Ya. Wadzalika uta mengkono-kono mazkur mengharapkan menginginkan bekal ibadah iku ma barang yattasilu kang sambung apa ma bi amril akhirati kelawan urusan akhirat wa asbabiha lan pira-pira sebabe akhirat wa sirlan dadi apa qasdu sejane wong iku qat'an mesti dipastikan lidzalika krana mengkono-mengkono akhirat. Kalau yang diinginkan bekal untuk beribadah itu bukan riya, karena bekal untuk ibadah ini berhubungan dengan urusan akhirat. Dan dengan demikian maka keinginan mendapatkan bekal ibadah itu ya termasuk urusan akhirat, benar. Keinginan untuk mendapatkan bekal ibadah itu termasuk tujuan akhirat. Ya. Itu sama dengan macul tadi. Macul supaya mendapatkan bekal ibadah. Ya, ini orang macul tapi wiridan. Ya ora apa-apa, doa padha-padha ikhtiar itu. Nah, fa'in urida mongko lamun den karepake bi amil khairi lan ngamal apik apa hadan nau ikilah werna yaiku bekal ibadah la takunu mongko ora ana apa tilkal iradatu ikulah kepinginan ora ana iku riyaan riya li anna hadhil umura krana sedune ikilah pira-pira perkara tasiru dadi apa umur bitilkan niyati kelawan mengkono-kono niat dadi iku khairon apik au tasiru utawa dadi apa umur iku fi hukmi a'mal akhirati tetep ing dalam hukume ngamal akhirat kaya dene wong macul niate golek saung ibadah macule iku dadi ngamal akhirat padahal karuan ya macul. Ya. Kernet bis upamane bengok-bengok
bunga-bunga ning terminal. Surabaya. Iku ngamal akhirat. Niate golek sangu ibadah. Jenenge ngamal akhirat. Apa meneh wiridan. Wiridan kanggo golek nyuwun sangu ibadah. Ngamal akhirat. Saung ibadah lho ya. Saung ibadah ku piye? Engko dijelasno ning guru. Saung ibadah ku ora kok dhuwit sak kontainer ngono ora. Butuhmu iku mung sepira. Terus kanggo ibadah ngono. Ya. Ngono wa kadzalika lan kaya mengkono-kono mazkur. Nah iki luwih anu meneh iki, lebih rumit lagi. Lebih lembut lagi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur in aradta lamun ngarepake sira ayyakuna ing yen ta ana iku laka tetep kedue sira apa takzimun penghormatan kemuliaan bain dan nasi ing dalam sandinge menungso au mahabbatan utawa katresnan ing dalem masaikhi ing dalem sandinge para kiai wal a'immati lan para pemimpin para pejabat ya wa yakunu kowe wiridan ana wiridane wiridan ben kowe dihormati wong akeh wiridan ben disenengi kiai-kiai disenengi pejabat ana wiridane ngono ku ana mulane aku menangan mergo duwe ngono ana wiridane tapi wayakun lan ana apa qasduka sejoira min dalika sayang mengkono-kono apa jenenge nggo wiridan golek apa jenenge kehormatan di antara orang banyak itu ya sejoira iku atamakkunu ngalap mungkin minta yidi mazhabi ahlil haqqi saking nguatake mazhabe ahli kebenaran awir raddi utawa nolak ala ahli bid'ah ing atase ahli bid'ah awin nasri utawa nyebarake lil ilmi maring ilmu au haddin nasi utawa nganjurake menungso alal ibadati ing atase ngibadah wa nahwi zalika lan padane mengkono-kono mazkur duna antaksida saliyane yen to nejo sira bidzalika kelan mengkono-mengkono penghormatan di antara manusia dan lain-lain nejo syarafa nafsika ing kemuliaan awak dhewe ira min haitsu hiya saing sekirane kemuliaan au dunyan utawa bondo donya tanaluha kang mekulih sira ha ing donya ya kamu melakukan ibadah ini harus dimaknai, harus dipahami dengan jernih ini. Karena ini lembut sekali. Melakukan ibadah akhirat, wirid umpamanya atau tirakat. Tirakat itu kan bentuknya adalah ibadah akhirat, bentuknya. Nah, dengan ibadah akhirat itu dia mengharapkan supaya dihormati oleh orang banyak, supaya mendapatkan wibawa di antara orang banyak, supaya disenangi oleh kiai-kiai dan oleh pejabat-pejabat, supaya senang. Nah, kenapa dia ingin supaya dihormati orang banyak, disenangi kiai dan para pejabat? Supaya untuk ini dalam rangka membantu menguatkan paham keagamaan yang benar, mazhab yang benar, atau dalam rangka menolak bid'ah, supaya kamu punya kemampuan yang lebih untuk menolak bid'ah.
atau untuk menyebarkan ilmu. Supaya punya kemampuan untuk menyebarkan ilmu. Ya. Kalau begitu maksudnya, ya bukan hanya semata-mata supaya mendapatkan supaya mendapatkan penghormatan orang, bukan semata-mata untuk itu. Tapi untuk menolong kebenaran. Ya. Nah, kalau itu yang diinginkan, Allah. Fa inna hadhihi maqasdune iki kullaha yaskabehane hadhihi iku iradatun syadidatun, kekarepan kang hebat, wa niyatun mahmudatun, lan niat kang den puji. La yadkhulu kang ora manjing apa syai'un suwiji-wiji minha saking kekarepan saking iradah fi babir riyai ing dalem babe riya. Ngene iki jenenge dudu riya, ini keinginan yang bagus sekali, yang hebat. Ini niat yang terpuji dan tidak ada riya sama sekali di situ. Kenapa? Idil maksudu krana utawi kang den sejo minha saking iradah iku amrul hak akhirati, urusan akhirat, bil hakikati kelawan hakikate. Karena tujuan akhirnya adalah akhirat. Ya. Wiridan ben wibawa. Itu tidak boleh hanya supaya menjadi wibawa, titik. Kalau cuma itu ya itu tidak akan dapat bagian akhirat. Tapi wiridan supaya berwibawa. Nah, kalau sudah berwibawa nanti bisa lebih kuat di dalam membantu menegakkan Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk menolak bid'ah, menyebarkan ilmu sebagainya. Nah, itu niat yang terpuji. No. Ya dengan demikian termasuk streaming ini niate Nasrul Ilmi ya ora apa-apa. Ora wagire ora niat sum'ah lho ya. Nek niate sum'ah ya serasakno dhewe kono. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini semuanya begitu. Termasuk boleh kok mengejar jabatan, boleh. Mengejar jabatan itu boleh. Ya, yang dipersoalkan nanti kalau dapat jabatan buat apa? Itu masalahnya. Ya Allah Gusti, karena aku yakin Gus Dur wali mergo. Gus Dur mengejar jabatan presiden, kejar betul Gus Dur, tenanan. Wah, ya nganggo manuver, nganggo siasat macam-macam. Gus Dur itu mengejar jabatan presiden itu. Tapi Gus Dur mengejar jabatan presiden itu untuk tujuan tertentu. Yang terbesar dari tujuan itu adalah menyelamatkan Indonesia dari perpecahan. Ya. Nah, setelah mendapatkan jabatan presiden, ya dipakai secukupnya. Dipakai secukupnya saja. Mulanya ketika digegeri orang disuruh lengser, Gus Dur tidak terlalu ikhtiar untuk mempertahankan jabatan, enggak. Sungguh-sungguh Gus Dur itu tidak berikhtiar untuk mempertahankan jabatan. Aku ngerti wong aku njejeri Gus Dur bendina. Wis dibarno glundang-glundung ngene wong. Gus Dur ngendikan ya sangger krana nyauti wong ngono ae ora. Gus Dur tidak berusaha melakukan manuver ini itu untuk mempertahankan jabatan. Kenapa? Karena Gus Dur itu mengejar jabatan presiden untuk satu tujuan dan digunakan secukupnya untuk tujuan itu, dan Gus Dur sudah merasa cukup. Wes cukup dikongkon ngeculno ya culno cukup. Karena jabatan bukan demi jabatan itu sendiri. Ngono lho, nek ora wali gak kasil ngono. No. Ngono nek ana wong sing misa-misa Gus Dur ya mergo durung nyandak ilmune ngono ae kan. Durung tekan.
ning ngarep kan ana syairane Sayyidina Ali iku. Bab ngilmu. Aku nek ngilmuku kok tak duduh-duduhno wong kabeh, aku malah diarani wong musyrik. Bisa diarani musyrik. Ngono kan Sayyidina Ali gitu. Ini tunggale. Ya Allah. Wong aku lagi muni Islam datang di Timur Tengah sebagai penjajah, ngono dipisai wong sak alam dunya. Padahal kenyataannya iya, orang jajah itu piye. Kan iya. Lah kok ngono piye? Ya memang pada waktu itu tidak ada cara lain. Peradaban itu selama ribuan tahun sejak zaman Iskandar Dzulkarnain atau sebelumnya, peradaban itu tumbuh dan berkembang melalui penjajahan. Jadi masyarakat-masyarakat dengan peradaban yang lebih rendah ini di-upgrade karena dijajah oleh masyarakat yang peradabannya lebih tinggi. Itu ribuan tahun seperti itu. Maka ya wajar. Nah, saya menyebut tentang Islam datang sebagai penjajah itu untuk membandingkan dengan cara Islam masuk ke Nusantara. Karena Islam masuk ke Nusantara itu tidak melalui penaklukan politik dan militer. Di tempat lain semuanya, dari Maroko sampai India, itu semuanya dengan penaklukan politik dan militer berdarah-darah. Berdarah-darah, pengis, berdarah-darah, dan meninggalkan dendam peradaban yang sangat mendalam. Yang sekarang mulai muncul lagi di India, di Eropa dan lain sebagainya. Tapi di Nusantara ini enggak. Islam tidak datang tidak melalui penaklukan militer dan politik. Kenapa? Karena orang Nusantara ketika Islam datang tidak melawan. Ketika Islam datang ke Nusantara, orang Nusantara monggo-monggo ngono ae orang lawan. Pendakwah-pendakwah Islam di Nusantara itu enake ra karuan cuman semono. Ora wong lawan. Monggo. Ono sapa jenenge Ki Ageng Selo barang. Ki Ageng Selo itu tokoh pemimpin masyarakat Jawa waktu itu. Dipanggil ke Demak oleh Raden Fatah. Sekandane sampean kan nggih. Mlebet Islam nggih. Mlebet Islam sebut nggih sampean ngakoni mboten pangeran niku namung setunggal nggih menika Gusti Allah. Oh, nggih pun. Nggih kula ket nggih pancene pikir kula niku pangeran mau setunggal kok. Ngono ae. Lah, sing nomor kalih jenengan niki kedah percaya utusan Gusti Allah asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, pangeran niku ngutus utusan napa? Nggih. Nggih pun. Ngono ae, gelem ngono ae wis ora butuh penaklukan macam-macam. Enak ae. Nggih pun. Dadi Islam ngono ae wis keturunane dadi kiai saiki, Ki Ageng Selo ya Allah. Ya gatilut pancen Nusantara itu. Mulane Islam di sini tumbuh dengan percaya diri, tidak merasa terancam. Tidak merasa terancam. Lah saiki ana wong sing bungok-bungok mengatakan Islam terancam iku ya wong lagi ngelilir suwen. Suwen oleh turu lagi ngelilir. Allah. Oh. Itu kekuasaan. Boleh mengejar kekuasaan boleh, cuma dienggo apa? Iku kan padha ae kaya kowe mergawe dodolan cilok dienggo apa? Nek mau dienggo bentuk dhuwit dienggo udut umpamane ya ora dadi amal akhirat. Men dienggo sangun ibadah amal akhirat. Mengejar kekuasaan boleh. Boleh.
Untuk apa? Itu masalah. Naam, ya Allah. Wa alam lan ngerti sira ani ing sedune ingsun ku saal tu takon ingsun ba'da masyayikhina ing sebagiane kiai-kiai kita amma saing barang ya tadhu kang ngulinaake hu ing ma sapa auliyauna para wali kita min qiraati suratil waqiati saking bayane saking maca surat waqiah fi ayyamil usrati ing dalem dina-dinane kangelan pada masa-masa sulit. Alaisa oron to ora ana apa al-muradu kang den kersakake bidalika kelan maca waqiah iku ayat fa'a ing yen to iku ayat fa'a yen to nolak sapa Allah Gusti Allah tilka syiddata ing mengkon-mengkono kangelan anhum saking aulia. Wa yuwassi'alan yen to jembarake sapa Allah alaihim ing atase aulia sayan ing sawiji perkara minat dunya saking donya alama ing atase perkara alama ing atase barang jarot kang lumaku bi klan ma apa al adatu kebiasaan. Nah, tapi kan gini, Yai jadi Imam Ghazali bertanya kepada guru-gurunya. Pada guru-gurunya pertanyaan, ini bagaimana Yai? Ini kalau para wali ini gimana Yai? Para wali itu kan setiap ada masa-masa sulit itu wiridan membaca surat Waqiah. Itu kan tujuannya memohon kepada Allah supaya keadaan yang sulit itu dihindarkan. Dan supaya keadaan yang sempit itu dijadikan lega oleh Allah. Dan ini adalah hal-hal yang sifatnya duniawi, seperti biasanya orang banyak, seperti kebiasaan orang banyak. Nah, fakaifa tasihhu, ya, fakaifa tasihhu, mongko kepriye sah apa iradatu mata'id dunya ngarepake keenaan dunya bi amalil akhirati kelawan ngamal akhirat. Mengharapkan hilangnya kesulitan duniawi Covid ini. Mengharapkan hilangnya kesulitan duniawi. Ini kan sama dengan mengharapkan keenaan duniawi toh. Ya, sama dengan mengharapkan keenaan duniawi. Mengharapkan sembuh dari sakit, ya itu sama dengan mengharapkan keenaan duniawi, mengharapkan mata'ud dunya. Ya. Paham? Nah, lalu apa sah? Apa boleh sekarang melakukan wiridan, padahal wiridan itu amal akhirat. Tapi dengan amal akhirat itu yang diharapkan adalah keenaan duniawi. Ini bagaimana? Apa boleh itu? Membaca Waqiah supaya bisa mendapatkan keenaan duniawi, mata'ud dunya. Ya. Faqala mongko ngendika sapa ba'du masyayikhina fi jawabi ing dalam jawabe pitakonku. Rahimahullah muga-muga ngrahmati ing ba'du masyayikhina sapa Allah Gusti Allah ya. Ngendikaake kalaman ing pengendikan maknahu kang utahe maknane pengendikan iku annal murada setuhune kang den kersakake minhum saking para wali iku ayyarzuqahum yen to maringi ing para wali sapa Allah Gusti Allah qanaatan ing rasa trima ya au kuwatan utawa kekuatan yakunu kang ana apa qanaah utawa kekuatan iku lahum
lahum tetap kedue aulia ana iku uddatan dadi sangu ala ibadatillahi ing atase ibadah marang Allah wa kuwatan lan kekuatan ala darsil ilmi ing atase nyinaoni ilmu. Itu bukan menginginkan dunia, bukan menginginkan apa namanya mata dunia, bukan. Yang diinginkan oleh para wali itu bukan mata dunia, bukan keenaan dunia. Ini bedanya loh ya, perhatikan. Tapi apa? Mohon supaya dikaruniai rasa qanaah. Qanaah itu merasa cukup. Merasa cukup dengan apa yang dijatahkan Allah. Supaya memohon supaya diberi kekuatan di dalam melanjutkan perjuangan ibadah. Memohon supaya diberi kekuatan untuk mempelajari ilmu. Hal-hal semacam itu. Nah, maka wahadi utawi ikilah iradah kekarepan iku min jumlati iradatil khairi setengah saking gemblengane kekarepan-karepan apik dunat dunya ora nek dunya. Ini keinginan yang baik bukan dunia. Perhatikan ya, ini yang di mana ini titik paling menentukan dalam soal ini, yaitu soal ibadahnya itu. Yang diminta adalah apa yang cukup untuk bekal ibadah. Itu loh. Yang diminta dari Allah adalah apa yang cukup untuk bekal ibadah. Tidak minta yang lebih. Nanti misalnya kamu mondok, kamu mohon supaya mendapatkan rezeki untuk bayar sahriyah pondok, itu aja. Kalau sudah dapat itu ya sudah. Itu saja yang kamu inginkan. Untuk bayar sahriyah pondok, bayar kos dan lain-lain, kebutuhan yang secukupnya. Itu namanya kamu memohon diberi bekal untuk ibadah. Tapi nek wiridan gentur mesti mugi-mugi kula dikirimi motor Alphard kali bapak ngomong aja. Ya iki jenenge ora golek sangu ibadah. Paham ya? Ya seperti tadi. Gus Dur itu contohnya. Mengejar kekuasaan Gus Dur itu real. Wah main habis Gus Dur ya. Ngakali wong barang, makanya Gus Dur ngendika saya jadi presiden itu enggak pakai duit, modal dengkul saya itu. Itu aja dengkulnya Amin Rais. Gus Dur ya kan main ngakali wong gitu sehingga bisa menjadi presiden. Dikejar betul jabatan presiden itu oleh Gus Dur, sungguh dikejar. Ya. Tapi lalu kan untuk apa? Untuk tujuan apa? Dan digunakan secukupnya untuk tujuan itu. Kalau sudah cukup ya sudah, disuruh melepaskannya dilepas gitu aja. Orang terus ya, lihat yang lain, Syria, lihat Libya, sampai hancur negara gara-gara perebutan kekuasaan. Karena yang memegang kekuasaan itu memegangnya demi kekuasaan itu sendiri, bukan untuk tujuan akhirat, bukan untuk tujuan yang bisa menjadi amal akhirat. Ya Allah, itu kuncinya di situ. Termasuk yang lain-lain, rezeki apa, kepingin sembuh dari sakit, kepingin terbebas dari wabah corona. Ini semua permohonan begini-begini ini harus bisa disambungkan dengan
bekal akhirat secukupnya. Secukupnya. Ya. Mulane pantese sing ndonga muga-muga wabah iki segera teratasi iku ya kanca-kancamu sing mulih iku nek kowe ya ora pati ya kowe nek iso ngaji. Sekedar supaya bisa beribadah bukan supaya bisa bersenang-senang ya. Tapi supaya bisa beribadah. Intinya di situ kuncinya ya. Wa alam lan ngerti sira anna hadis siratas dunia ikilah laku thariqah. Ani ngarepake ingsun qiraat hadis surati ing maca ikilah surat iku surat Waqiah. Ya. Jadi wazifah wiridan surat Waqiah. Indah siddati ing dalem nalikane mongso angel fi amri rezeki ing dalem urusan rezeki wal khososati lan khososo itu klan kebutuhan yang mendesak itu khososo. Hajat yang mendesak khososo. Inna ma huwa yang pestine angin pestine ya sirah iku syai'un perkara warodat kang tumeka apa syai' warodat kang tumeka bihi kelawan syai' apa al akhbaru pira-pira hadis al maksuratu kang den riwayatake anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anis sahabati lan saing para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Ya, wadifah wiridan surat Waqiah ini adalah thariqah yang ada dalam riwayat hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dari asarnya para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Nah, itu hatta anna aba ya hatta anna aba Mas'udin sehingga setuhune sahabat Abu Mas'ud radhiyallahu anhu hina utiba nalikane den paidu sapa kok ibna kok Abbas sahabat Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud kita tulisannya apa itu alif ba non kudune piye to Abu Mas'ud itu sahabat ndi ya mbon ana gak ngerti tapi sing misuwur Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud ya al-shawab iku Ibnu Mas'ud anna bin Mas'udin sedune sahabat Ibnu Mas'ud iku khina utibanar kan den paidu sapa Ibnu Mas'ud fi amri waladi ing dalam perkara putrane sahabat Ibnu Mas'ud yaiku idlam yatruk nalikane ora ninggal sapa Ibnu Mas'ud lahum kedue walad ora ninggal minat dunia saing donya saean ing suci-wiji. Sahabat Ibnu Mas'ud itu menjelang wafatnya dipertanyakan oleh orang karena beliau tidak punya apa-apa sama sekali. Itu dipertanyakan panjenengan ini gimana? Kok tidak menabung apa gitu untuk anak-anak untuk putra-putra jenengan nanti? Masa putra jenengan tinggal tanpa ditinggali apa-apa sama sekali? Kan kasihan mereka nanti tinggalkan nggak punya apa-apa. Ya. Nah, ketika dipertanyakan seperti itu, qala ngendika sapa Ibnu Mas'ud, laqad khalaftu
yakti teman-teman wis ninggal ingsun lahum kedue anak-anak ingsun suratal waqiati ing surat waqiah. Lho wis tak tinggali kok. Sudah saya kasih tinggalan besar itu. Lah apa? Surat waqiah. Tinggali surat waqiah. Itu memang andalannya para sahabat, andalan sejak para sahabat surat waqiah. Ya, nah maka wa min dzalikal asli mongko saking mengkono-mengkono asal fis sunnati ing dalam sunnah jarat lumaku apa hadal khoslatu ikilah tingkah fi siyari ulamaina ing dalam pira-pira lakune para ulama kita rahimahumullah. Kenapa? Jadi kenapa sih para ulama kok membiasakan wiridan surat waqiah? Lah karena ada sunnah. Karena itu termasuk sunnatul Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sunnahnya para sahabat. Maka ulama kita kemudian juga ikut melakukannya. Gitu loh. Nah, ya. Wa illa lan lamun ora ya falamu balata mongko ora ana peduli ku maujud lahum kedue para ulama ya falamu balata mengko ora ana peduli ora kepikir laung balata ora kepikir ora ana peduli iku maujud tegese ora kepikir lahum kedue para ulama bihamdillahi kelawan muji Allah taala bihamdillah taala kelawan muji Allah taala bisiddatin kelawan mongso angel fi amri dunya ing dalam urusan dunya au saatin to mongso jembar. Seandainya tidak ada sunnah itu, sunnah dari Kanjeng Nabi dan sunnah para sahabat untuk membaca surat waqiah itu, ya tidak kepikiran para ulama melakukannya atau untuk apa namanya sementara mereka memuji Allah baik di dalam masa sulit maupun di dalam masa di dalam masa yang enak saat itu yang jembar tegese yang leluasa masa yang sulit masa yang leluasa. Para ulama itu senantiasa memuji Allah baik dalam masa sulit maupun dalam masa yang mereka leluasa masa yang enak. Maka kalau tidak ada sunnah Rasul tentang surat Al-Waqiah itu, ya mereka juga tidak akan wiridan waqiah gitu loh. Wa hum halu utai para ulama iku alladzina wong-wong yang tanimuna kang padha njarah padha ngalap keuntungan mengambil keuntungan sapa ulama ya dayiqad dunya ing sempite donya ya wa usriha lan angelen donya wa tagol launa lan padha berlomba-lomba sapa ulama fidalka ing dalem mengkono-mengkono sempit lan kangelane donya fima ing dalem barang benahum kang tetep ing dalem antarane para ulama wa ya'uddunahu lan padha nganggep ngitung sapa para ulama hu ing angele donya minallahi taala saing ngarsane Allah taala minnatan nganggep ing anugerah azimatan kang agung wa yakhafuna lan padha
Wedi sapa para ulama idza bada nalikane pertira lahu wedi para ulama minallah saing Allah apa saatun keleluasaan kejembaran minat dunya saing dunya allati la yaudduha kang ora nganggep ha ing saatud dunya sapa aksarun nasi akeh menungso illal ihsana kejaba ing kebagusan wa nikmat lan nikmat. Nah, para ulama nganggep keleluasaan dunia iku ayakuna ing yen to ana apa zalika mengkono-mengkono kekuasaan keleluasaan dunia kejembaran dunia ana iku istidrojan istidroj ngelulu minallahi taala saking ngarsan Allah taala wa musibatan lan musibah. Lah gimana wong para ulama kita ini para wali-wali ini wong mereka ini nganu kok mereka ini kalau tertimpa keadaan yang sempit, tertimpa kesulitan, itu mereka malah senang, malah mengambil keuntungan dari itu dengan cara apa? Dengan cara meneguhkan sabar untuk mendapatkan pahala akhirat dari sabarnya, dari kesabarannya itu. Ya. Bahkan mereka berlomba-lomba untuk apa namanya? Untuk supaya ditimpa kesulitan. Berlomba-lomba. Makanya tirakat ya. Puasa terus, wiridan terus itu kan namanya berlomba-lomba untuk mendapatkan kesulitan ya. Nek kowe enak kowe mangan-mangan turu-turu enak kan. Wali-wali ini tidak berlomba-lomba untuk mempersulit diri gitu loh. Karena mereka menganggap kesulitan duniawi itu sebagai anugerah Allah. Anugerah karena memberi kesempatan kepada mereka untuk bersabar. Dulu itu ini orang ini generasi milenial nggak ada yang ngerti sama sekali. Aku masih ngalami walaupun masih kanak-kanak waktu tahun 70-an. Itu Masya Allah yang namanya Golkar itu. Itu wah kejamnya nggak karuan. Kejam sekali kepada siapapun yang tidak mau ikut Golkar. Dulu itu. Namanya tentara polisi itu semuanya memaksa-maksa orang untuk ikut Golkar. Wah, yang namanya orang NU yang tidak mau ikut Golkar menderita nemen. Wah, tidak usah saya gambarkan terlalu banyak untuk. Pokoknya sangat menderita. Mbah Bisri itu waktu itu mengatakan, alhamdulillah kok ono Golkar. Alhamdulillah kok ono Golkar. Lah kok alhamdulillah sepundi lho. Mergo ono Golkar iki terus awake dhewe ono kesempatan jihad fisabilillah. Nek ora ono Golkar terus jihad apa iki? Ngono Mbak Bisri. Ya. Jadi para wali-wali itu kalau mendapatkan kesulitan alhamdulillah mendapatkan cobaan. Kenapa? Karena diberi kesempatan oleh Allah untuk beribadah menegakkan sabar. Wali-wali itu. Ya. Dan kalau mereka mendapatkan kelulusan dunia malah takut. Ono wali kok ujug-ujug diteri dhuwit. Sak cikar umpamane malah wedi lulu apa iki? Malah wedi. Malah takut wali-wali. Kalau kowe kok diteri dhuwit nembol duit kecer di perapatan 2.000 ae. Biasa. Hadza min fadli rabbi. Gua anggap nikmat gede saka ngarsane pangeran. Wali-wali malah wedi lho aku kok tok kene. Jangan-jangan dilulu istidraj iki jangan-jangan. Malah wali-wali malah ketakutan. Kalau lama ndak mendapatkan cobaan itu malah khawatir. Aku kok lama nggak dicoba ini jangan-jangan Gusti Allah lupa sama aku ini. Malah gitu. Karena Kanjeng Nabi sendiri ngendika bahwa
piye kok man piye kok idza ahabballahu abdan ibtalah. Allah itu kalau mencintai seorang hamba, Allah memberinya cobaan. Di wali-wali ini kalau tidak mendapat cobaan malah bingung. Iya aku dijodak pangeran apa piye iki aku. Ya, malah takut mereka. Jadi yo ora butuh wiridan waqiah bentuk duit sak kontainer barang ora butuh. Wali-wali itu. Nah, kenapa mereka melakukan itu? Sunnah. Mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Oh, saiki sing dirembuk sunnah Rasul malam Jumat karo bojone tok iku. Sunnah Rasul pirang-pirang. Ya Allah, ya Allah. Gitu loh. Kaifa kepriye wa bitonatuhum utawi hale utawi kesenengane para wali iku al asfaru lelunga wa tayyu lan ngele fi umumil ahwali ing dalem umume pira-pira tingkah. Bagaimana wali-wali ini kok minta mata dunia itu, kesenangan dunia itu gimana? Wong wali-wali itu kesukaan mereka adalah berkelana. Kesukaan mereka adalah berkelana dan lapar. Senengane ngeleh. Warep ora patek seneng wali-wali. Ora kaya kowe. Diapuramu. Wali-wali itu senengannya lapar. Dalam segala keadaan ya. Wa muqaddimuhum utawi apa jenenge? Pendahulu-pendahulune para wali. Pendahulu-pendahulune para wali. Iku yaquluna padha ngendika sapa muqaddimuhum piye ngendikane alju'u utawi ngelih iku ra'sul malina modal kita. Ra'sul mal itu modal, kapital kita. Modal kita adalah lapar. Ngono. Fahaza mongko tawi iki iku wad'u madhabi ahli tasawufi ya panggonane mazhabe ahli tasawuf wa utawi iki iku mazhabi mazhab ingsun mazhabe Imam Ghazali wa mazhabu asyakhi lan mazhabe kiai-kiai ingsun wa bidzal kelawan mengkono-mengkono oh mazhab jarat lumaku apa siratu salafina thariqae para pendahulu kita iki mazhab Imam Ghazali dan mazhab kiai-kiai ini Imam Ghazali. Ya. Ini mazhab kiai-kiaimu. Mazhab kiai-kiaimu dereke kiai-kiai sing terdahulu. Nah, Allah alam.